Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no rau nej, hnub no yog lub 3 hli ntuj, hnub no vas thib 5 na, poob rau hnub Thursday. Ib sij ib hnub los cov ywg, tag kis yog Friday lawm os, ces nag kis rov qab txog vas xaum vas as thiv peb rov qab mus saib kwv tij neej tsa thiab mus noj ub noj no ncig zej ncig zos, tab sis peb tej tub tej ntxhais thiab tej nyab tej vauv tej ntawd lawv txawj txawj ua noj lawv ua qab qab na, ces peb mus ces koj thiab kuv peb mas saj xwb os, ok. Saj xwb, haus dej kub ntau dua, haus cawv haus npias me me, saj xwb na. Es kuv tham li ntawd rau nej, es kom peb noj qab nyob zoo rau qhov tsov rog loj peb xav pom saib lub ntiaj teb yuav hloov li cas. Ces yog li ntawd kuv tham me ntsis no rau nej, kuv los qhia nej li ntawd, kuv yuav los tham cov hnub no kuv saib nyob rau hauv TV Amelikas muab tso tawm, ces yog li ntawd kuv los muab xab lub rau peb sawv daws na. Nqe ib no kub kawg nkaus, yog President Donald Trump muab nws tus Secretary of Homeland Security Thaj Nas Kristi Noem fire, fire na. Trump kuj yeej keej kawg nkaus thiab os, luag tseem muaj ib qho schedule yuav mus hais lus, thiab luag tab tom nce ves this nyob rau thaum lub caij President Trump muab luag fire. Kuv xav tias luag tus le kham yeej paub yeej ceeb rau luag tab sis luag tsis hais dab tsi li. Es kuv muab tham rau nej rau qhov zaum no yog zaum thib ob na. Thawj zaug Trump los ua ces Trump fire yawg Christopher ua dab tsi Wray los nws tus FBI director na yog. Ces muab fire tas ces tsis pub lub dav hlau Amelikas ntawd rau nws caij rov qab los ces nws laib poob nyob hoom ces nws laib yuav dua pib dav hlau ya los npej li nws yog ib tug neeg tham ma das, nws tsis yog nom na, ok. Es kuv muab tham rau nej li ntawd. Ces pog no rau fire, qhov teeb meem hais tias yog ua cas Thaj Nas no, Kristi Noem no ho yuav raug fire no ces yog lawv los mus tshawb txog ntawm cov hais tias lawv muab 200 tawm lab nyiaj coj los mus ua ib qho TV advertising los yog TV khos xas nas. Ces lawv muab pog no coj los ua tus nas ej caij nees ntag lauj, ces qhia hais tias nej tuaj Amelikas teb ne, nej tuaj thwj toob ces nej tus npau suav loj li daim duab nram kuv nraub qaum no, ces nws muab cov duab president uas nyob rau pem Mount, tsis Rushmore los nyob rau South Dakota ntawd tso tom qab. Yog nej tuaj teb chaws Amelikas no nej tuaj tsis thwj toob ces nkaum qhov twg peb cab nej tag nrho rov qab mus tsev. Nws hais ntawd. Ces cov nyiaj no ces nws kuj los mus hais ces nws tias, Trump yeej tso cai rau kuv ua hos no. Ces npaj no txog thaum lawv nug no ces Trump tsis tau tso cai rau nws ua, Trump tsis tau sign off no na. Txhais tias Trump tsis tau kos hneev tes na rau na. Ces yog li ntawd ces qhov no yog qhov uas nws raug tawm xwb. Ces tsam no nws mag laij tawm lawm no ces lawv yuav muab ib tam neem rau nws thiab tam neem ntawd mas lawv mam li tsa tshiab no. It's a newly created position no ces lawv mam li tsa tshiab no ces saib zoo li cas. Tab sis mas tus no mas nws ua ntej nws los rau Trump siv no mas nws yog ib tug caub kheem na, nws tsis yog neeg tham ma das thiab na, ces nws yog caub kheem. Ces npaj no muab tham me ntsis li no rau nej. Npaj no tus uas ho yuav hloov nws ne yog leej twg no mas hais li ntawd ces lawv muab ib tug senator, yog ib tug lub npe yog Mullen nyob rau lub lav Oklahoma. Tus no los yeej yog ib tug neeg uas nyiam tawm suab thiab poob kas Trump kawg nkaus thiab os. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Ces npaj no tej zaum Trump muab tus no mus no ces tej zaum lawv cov Democrat kuj yuav approve nws thiab na. Es muab tham me ntsis li no. Qhov uas xab lub hais tias yog vim li cas tus thab nas Kristi Noem no thiaj raug tawm no ces lawv hais tias vim nws qhov mini leadership failure. Mini no mas nws cov leadership no mas qhov tias kev coj noj coj ua, mini no mas muaj ntau ntau yam uas nws ua tsis haum lawv no. Nyuam tua yaj li thaum cov ICE tua tus thab nas Renee Good los nws tias no domestic terrorist no. Thaum lawv tua kiag Alex Pretti los nws tias no domestic terror. Niaj hnub no nws twb tsis tau thov txim rau nkawd na, es kuv muab tham rau nej li ntawd. Ces yog vim li no mas peb pom hais tias Trump muab nws plhov kub hnyiab plaub caws tas lawm na, es saib nws tawm li cas os. Number ob no mus tham me ntsis hais txog lawv Meskas Israel tua Iran es tsam no Iran ho tua rov qab. Iran tua rov qab no Iran tua mus rau txog li 15 lub teb chaws lawm. Iran tus uas laj thab mus tis kas xuas tam pas thej tawm los tham nyob hauv TV ntau nas this kawg nkaus na, mas nws yeej pas tis xej hais tias nws tsis tau tua cov teb chaws 15 lub ntawd, nws tua mas yog nws tua Amelikas cov paub mais nyob hauv cov teb chaws 15 lub ntawd xwb, nws hais na. Ces lawv nug txog cov coj luaj mus poob rau tod, tej poob raug tsev kawm ntawv thiab no, nws hais tias, o, tej no mas yog collateral damage no, yog ua tsov ua rog ntov dej ces yuav muaj dej ntub, ces yuav yuam kev rau qab roob qab hav thiab muaj tej lub no ces yog li ntawd no. Ces peb cov Amelikas ces hais li ces daig nyob rau sab tawm ves ob kas ntawd ze 30,000 tus tam sim no kuj phov phov ib txhia khiav rov qab los txog, twb muab dav hlau coj tsaws tau rau tim New York mas mam xam tau lawv hais tias nom tswv Amelikas tsis pab lawv kiag no na. Mas li kuv hais nej, yog peb mus vacation mas yeej nyuaj na, rau qhov hais tias qhov kuv tsis nrog nej tawm mus qhov twg kiag li lawm ces yog kuv ntshai nyob tsam ib pliag lawv txheeb pom peb cov passport Amelikas ces lawv nrhiav teeb meem rau peb. Ok, kuv mas kuv twb ntsib zaum puav lawm vim tias kuv dub hau thiab kuv zoo li uas cov neeg nyob rau sab Asia, tab sis kuv coj daim passport Amelikas mas lawv yeej nug kuv hais tias yog ua cas kuv thiaj li ua li ntawd no thiab. Kuv tham rau nej na, ces lub caij no yeej tsis tshua zoo mus vacation thiab os. Ok. Tas li ntawd lawv kuj nug nws hais txog ntawm saib lawv yuav xaiv leej twg los ua tus thawj coj, mas nyob hauv laj thab npas Iran ntawd los lawv yeej muaj lawv tus neeg lawv npaj xaiv puas yog, tab sis mas hais li ces President Trump hais tias nws tus kheej yuav tsum yog tus los xaiv thiab no. Ces tam sim no lawv taw tes hais tias yawg Ali Khamenei kuj muaj ib tug tub uas ntxim yuav qualify los ua, tab sis mas President Trump thiab khab nab ntawm Amelikas Israel kuj tsis pom zoo hais tias yawg no yuav ua tau no na. Number peb no tham me ntsis hais txog ntawm uas nim no Israel. Israel tus kheej lawv kuj tau tso ib qho video tawm hais tias lawv siv lub Amelikas lub dav hlau F-35 nrog Iran cov dav hlau sib tua nyob rau saum ntuj lawv hu ua dog fight no na. Ces yog li ntawd luag cov uas Iran cov dav hlau yeej yuav tsis muaj lub tua yeej lub F-35 los rau qhov F-35 mas technology los zoo ho cov neeg ntawd los yeej fwj zoo li peb yog ces lawv kuj muab Iran lub tua poob lawm ces tso ncho pa lug rau sawv daws saib. Tab sis mas hais li ntawd ces tam sim no Iran yeej tseem tias phoob yuav tua rov qab, muaj ib lub coj luaj Iran tua rov qab mus rau hauv Israel lub no mas tua mus ces thaum tawg ntawd muaj ntau ntau lub npoos nyob hauv ya mus rau hauv av tawg loj kawg nkaus no. Ces lawv kuj hais tias tam sim no Iran kuj hais tias nws yuav tsis kaw khej Hormuz tab sis mas lawv yeej thaiv ntau yam nyob rau ntawd. Ces Iran lawv mus tua txawv teb chaws los yeej tua cov chaw lim roj. Mas hais li no no ces Iran yeej kam khi le hais tias li cas los yuav ua kom cov roj sam tsheb rau koj thiab kuv wb ntawd kim tuaj no na. Tiam sis peb nyob Amelikas teb no mas President Trump muaj phem rau qhov peb twb tau roj nram Venezuela ntau ntau, ces yog Trump coj nram rau peb siv ces yuav tsum pheej yig, tab sis ntiaj teb tshwj xeeb peb cov teb chaws Asia uas xuaj ntau yog tos cov roj tawm hauv cov teb chaws tas ves ob kas ntawd los phaj khej Hormuz, los ntawd los phaj rau uas Malacca nyob rau hauv Malaysia ntawd tag mam li los mus rau Singapore, los mus rau nim no Thaib, los mus rau Vietnam cov no na. Ces yog li ntawd tej zaum nej sawv daws cov sab tim nej mas cia saib nej cov roj ho koob nej mus ntev li cas raws li Thaib hais, Thaib cov mas yuav kav Thaib li 60 hnub no na. Ces npaj no tham me ntsis rau hauv Amelikas teb no, nyob rau teb chaws Amelikas no lawv kuj los tso duab tawm hais tias peb lub tab laj hum kuj yog hais tias poob peev txog 784 point na. Qhov hais tias ua cas thiaj poob peev no, qhov no yog qhov hais tias lam caj ua rog no khej Hormuz kuj yog ib khej uas Iran txwv tsis pub roj tawm, ces cov roj 20 percent hauv lub ntiaj teb no yog phaj xuj ntawd. Ces tam sim no kuj yog ib qho teeb meem rau qhov cov roj thiab nqi roj kuj nce siab txij lub 2 hlis ntuj 28 los txog rau lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 5 no xwb, cov roj twb nce 30 xees lawm na. Ces nyob rau ntawm uas nag hmo ntawd nce txog 22, ces hnub no nce 7 xees ntxiv ces yog 30. Ces yog thaum cov roj no nws nce mus txog ib ka tham liab 100 dollar no ces peb pib muaj teeb meem no na. Tham ob peb nyuag lo txog huab cua tas kuv mam mus tham lwm qhov rau nej hais txog ntawm huab cua Amelikas no no ces lawv kuj tso rau peb pom hais tias cov huab cua nyob nruab nrab teb txij Kansas, Oklahoma nqis rau Texas mus rau Missouri zaj no, ces cov huab cua no pib sib sau ntawd ces mam li kauv mus rau sab hnub tuaj. Mas li cas los sab hnub tuaj huab cua yuav phem zog me ntsis, ho nyob rau peb sab California no no ces tag kis no thaum sawv ntxov kuj yeej no kawg nkaus mus nraum zoov taug kev tau hnav tsho sov, tab sis yav tos lees no no ces peb twb hnav T-shirt taug kev, thiab Amelikas thiab Mev dub tej no lawv yeej cab lawv tej aub tej dev nrog lawv ua si taug kev pawg lug lawm. Kuv tham me ntsis no rau nej. Qhov tom ntej no tham me ntsis hais txog ntawm uas nim no Amelikas thiab Israel luam ua ke nkawd kuj los tshawb tau ib co pob maim nyob rau hauv teb chaws Iran uas tsam no lawv hu ua underground target thiab facility no na. Cov no yog cov nyob hauv qab hauv av lawm os. Ces yog li ntawd no ces nkawd yuav los mus tua mas lawv hais tias qhov no yuav yog phase two no na. Mas phase two no no mas lawv hais tias it could be worse than phase one thiab what we have seen, txhais tau hais tias nws aj yuav phem tshaj, ka das tshaj thiab ntxhov quav niab tshaj lub caij peb pom tag los no no. Ces hais li ntawd lawv rov qab los nug hais tias ua li mus ua rog li no nyob rau hauv Iran no peb Amelikas siv nyiaj npaum li cas no ces lawv kuj lais ngas hais tias nyob rau ntawm uas thawj thawj 100 xuab moos na, ib hnub 24 xuab moos mus tua tau 100 xuab moos ntawd, peb siv nyiaj dollar tas 3.7 phav lab, 3,700 lab dollar no. Ho ib hnub twg no ces peb ua rog nrog Iran no ib hnub twg peb siv 891 lab dollar. Mas Pentagon tseem hais tias tam sim no ces peb tseem yuav xa tub rog mus rau tim uas sab tim tas ves ob kav ntawd ntxiv thiab. Niaj hnub no xwb los txog rau hnub no peb cov neeg Amelikas uas raug tua tuag tseem yog nyob rau ntawm rau tus li qub no. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej ces cov no yog cov lawv tham tawm nyob rau hauv xov xwm thiab. Es tsuas saib li cas, nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.